Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Ног къуырийы ирон адӕмӕн райдайдзӕн сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уастырджимӕ кувын кувӕн къуыри. Кувӕн къуырийы свӕййы адӕмы иугӕнӕн мадзал. Адӕмон бӕрӕгбонмӕ алы хӕдзар, алы бинонтӕ дӕр рагацау сӕхи бацӕттӕ кӕнынц. Йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, афтӕ кусарт акӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон нӕ ныхасы сӕр нӕ уазӕгимӕ уыдзӕн Джоргуыбайы бӕрӕгбоны фӕдыл. Абон нӕм уазӕгуаты ис Дзӕуджыхъӕуы промышленнон районы Стыр Ныхасы сӕрдар Дыгъуызты Алыксандр. Алыксандр, де зӕр хорз. Ой, зӕртӕ хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Алыксандр, фыццаг фарст дӕ хорзӕхӕй зӕгъ ма Джоргуыба ӕви Уастырджимӕ кувӕн къуыри куыд растдӕр у? Стӕй цӕмӕн? Растдӕр у Уастырджийы кувӕн къуыри. Нӕ фыдӕлтӕ Уастырджимӕ куывтой кӕддӕриддӕр, ӕмӕ йӕ афтӕ хонын хъӕуы. Джоргуыба та райсгӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ, гуырдзиаг ӕвзагӕй. Уымӕн ӕмӕ оба гуырдзиагау у бӕрӕгбон. Ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕрӕгбон уыдис, ӕмӕ ирон адӕмимӕ кӕй сымхӕццӕ сты кӕддӕр, уымӕ гӕсгӕ ирӕттӕй чидӕртӕ схуыдта йӕ бӕрӕгбон афтӕ. Фӕлӕ растдӕр у Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Райдайдзӕнис къуырисӕры, мӕнӕ дыууӕ боны фӕстӕ. Ацы аз фыццаг хатт нымад ӕрцыдис паддзахадоныл, ома уыдзӕн улӕфӕн бон. Уый сымах хъӕппӕрис уыди, ома Стыр Ныхасы хъӕппӕрис. Куыд уӕм фӕзынди уыцы хъӕппӕрис, кӕд уӕм фӕзынди ӕмӕ йӕ куыд сӕххӕст кодтат, уый тыххӕй ма фӕбӕрӕг кӕн. Раст ын куы зӕгъон, уӕд Иры Стыр Ныхасы кусджытӕ кӕцыфӕнды районы уӕддӕр адӕмимӕ сӕ фембӕлдтытӕ вӕййынц сыхбӕсты мидӕг. Сыхбӕсты ис къордтӕ, кӕцытӕ хуыйнынц сыхы ныхас, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу мах уыдонимӕ куы ныхас кодтам, уӕд нӕм ахӕм фарста лӕвӕрдтой. Бирӕ адӕм сӕ националон бӕрӕгбонтӕ кӕнынц улӕфӕн бон, уӕд мах Ирыстон кӕмӕй ӕвзӕрдӕр стӕм, цӕуын нӕм ис ахӕм бӕрӕгбон, зӕгъгӕ. Йемӕ ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ уыдоны курдиатмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хицауад рахаста уынаффӕ, цӕмӕй ӕсуа фӕлладуадзӕн бон ӕмӕ паддзахадон бон цӕмӕй уа. Гъемӕ райдыдта фаронӕй, фарон фыццаг хатт уыдис, ацы хатт дыккаг хатт. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис амӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр улӕфӕн бон. Зӕгъ-ма, Алыксандр, бузныг, чъиритӕ ӕви кӕрдзын, кӕрдзынтӕ хъуамӕ конд уой хи хойрагӕй ӕви сӕ ис балхӕнӕн? Мӕнӕ алы фынгыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдзӕни чъиритӕ алы хӕдзары дӕр. Ӕмӕ бирӕ, нӕ телеуынадмӕ чи кӕсы, уыдонӕй бирӕтӕ фӕрсынц, куыд растдӕр уыдзӕни? Растдӕр уый, ӕмӕ алы хӕдзары дӕр ис сылгоймаг. Ӕмӕ уыцы сылгоймаг хъуамӕ зона чъиритӕ кӕнын. Чъиритӕ ӕви кӕрдзынтӕй уӕлдай нӕу, сӕ мидис иу у. Ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ чъирийы хъуамӕ хӕдзары уа, ӕмӕ конд уой хӕдзары фысымы, фысымтӕн сӕхи конд. Уымӕн ма искӕй конд чъиритӕ куыдӕй конд сты, сыгъдӕгзӕрдӕ сты, ӕви цы дзырдта уыцы заман куы кодта, уӕд уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр сты лӕвӕрд ӕмӕ хъуамӕ уой хӕдзары конд. Ӕртӕ чъири кӕддӕриддӕр адӕмӕн хӕй фӕдзӕхсӕм ӕмӕ ӕлхӕд ӕлхӕнгӕ уый та куыд у, кӕд уыдис мӕ ирон лӕг чъиритӕ ӕлхӕнгӕ кодта, уӕлдайдӕр йӕ кувӕн чъиритӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иууылдӕр сӕ хӕдзары кӕной уыцы чъири. Зоной кӕнын, чи нӕ зоны, уый дӕр сахуыр кӕнӕд. Ис сын бабутӕ, ис сын хӕстӕджытӕ, чидӕртӕ, чи сӕ сахуыр кӕна. Ӕртӕккӕ ӕнӕхӕдзар ничи у, ӕнӕхӕстӕг ничи у. Ӕмӕ сӕ уыдон цӕмӕй сахуыр кӕной, хӕусы кӕстӕр фӕлтӕр дӕр цӕмӕй зоной чъиритӕ кӕнын, хӕй махӕн нӕ хӕс у. Чъиритӕ хорз, фӕлӕ галыргӕвдӕн та, зӕгъӕм, фадат куы нӕ амона, къух куы нӕ амона, уӕд та куыд кӕнгӕ у? Ӕнӕмӕнг Йе раст ын куы зӕгъон, уӕд раздӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ хъӕздыгдӕр цардысты, фӕлӕ кодтой, алчидӕр йӕхӕдӕг кодта кусарт. Чи фыскусарт кодта, чи та гал ӕргӕвста. Галыргӕвдӕн хуыцаубон у мӕнӕ дыууӕ боны фӕстӕ, иннӕ бон, нӕ? Иннӕ бон у галыргӕвдӕн. Фӕлӕ рӕстӕг цӕуы, рӕстӕг ивы. Мӕнӕ фадӕттӕ куы нал уыдис, йе ркусарт кӕмӕ кӕндзынӕ? Уымӕн ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты адӕм цӕрынц, ӕмӕ кӕм хъуамӕ кӕнай кусарт. Дӕ ваннӕмӕ бахӕсс дӕ кусӕрттаг миау маргӕвд, уый та раст нӕу. Мӕхӕумӕ гӕсгӕ адӕм афтӕ сфӕнд кодтой мӕ иумиаг мысайнӕгтӕ ӕрӕвӕрдтой алы квартирӕ дӕр, алы хӕдзар дӕр иумиаг. Йе рсӕдӕ хӕдзар иумӕ куы уӕд сӕдӕйӕ ӕрӕмбырд кодтой, кӕй фӕндыд, уымӕ сӕ мысайнӕгтӕй балхӕдтой иу кусӕрттаг. Мӕ уыцы кусӕрттагӕй куывд скодтой ӕмӕ иумӕ фӕбаддзысты. Ай та у ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ алкӕй хӕдзармӕ дӕр бацӕуын адӕймагӕн ӕртӕккӕ йӕ бон нӕу. Чи зоны, раджы заманы адӕм уӕд куысгӕ нӕ кодтой горӕтты, фабрикты, сӕ куыстӕй фесты зымӕджы, мӕ сын уыди рӕстӕг, цӕмӕй бацӕуой, ӕхсӕвӕн афонмӕ дӕр фӕбадой, алы бон дӕр, фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы рӕстӕг нӕй. Фӕлӕ растдӕр у афтӕ, ам дӕр ницы кӕны. Стӕй кӕй фӕнда, уый йӕ хӕдзары ӕртӕ фарсы дӕр йӕ боны ма акӕна, ӕртӕ кӕрдзыны, мӕ йӕхи хӕдзар дӕр акува йӕ кӕстӕртимӕ. Ома алкӕмӕн дӕр йӕхи нывонд у йӕ хӕдзар дӕр ис кӕнӕн. Ис кӕнӕн йӕ хӕдзар дӕр, фӕлӕ цӕмӕй иннӕ адӕмы раз дӕ цӕсгом сыгъдӕг уа, ома цӕуыннӕ фӕхуыдтай дӕ хӕдзармӕ, зӕгъгӕ, уый тыххӕй иумиагӕй конд куы уа, уӕд адӕймагӕн ӕнцондӕр у. Иумиагӕй сӕ куывд скодтой, иумиагӕй скуывтой, иумиаг мысайнӕгтӕ ӕрӕвӕрдтой. Хорз, Алыксандр, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн радзурӕм цыбырӕй фӕткӕвӕрд, куыд цавӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ растдӕр кӕнгӕ у, ӕрвитгӕ у мӕнӕ бӕрӕгбон? Хер бӕрӕгбон галыргӕвдӕн, загътон, галыргӕвдӕн вӕййы хуыцаубоны къуырисӕры ӕхсӕв. Йӕ бӕрӕгбон та райдайы къуырисӕрӕй дыццӕг ӕхсӕв. Дыццӕг ӕхсӕв у Уастырджи кувӕн ӕхсӕв. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ къуырисӕры райдайы бӕрӕгбон. Хистӕртӕ хъуамӕ бадой иуылдӕр иумӕ, кӕд сыхбӕстӕ сты, уӕд. Кӕд бинонтӕ, уӕд бинонтӕ стырӕй чысылӕй иуылдӕр иумӕ бадынц, ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ цалынмӕ бакувынц Хуыцаумӕ, Уастырджимӕ, уӕдмӕ сылгоймӕгтӕ фынгыл нӕ фӕбадынц. Уый фӕстӕ сын бар ис ӕрбадынӕн, фӕлӕ иумиаг куывд куы уа, уӕд уым дӕр афтӕ сылгоймӕгтӕ хъуамӕ хицӕнӕй бадой, нӕлгоймӕгтӕ кӕстӕртимӕ, кӕстӕр фӕлтӕримӕ ӕнӕмӕнг. Нӕлгоймӕгтӕ хъуамӕ бадой ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр кӕсой, куыд кувынц, цӕуыл кувынц, цал куывды кӕнынц, мӕ сӕхи куыд дарынц хистӕртӕ, сӕ хистӕртӕ дӕр уынынц, куыд ахуыр кӕнынц нӕ кӕстӕртӕ, уый. Вӕййы ӕртӕ кувинаджы, ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ ӕртӕ кувинаджы. Базыг, ӕртӕ фӕрсы ӕмӕ физонӕг. Хистӕры рахиз фарс фӕлӕууынц кӕстӕртӕ кувгӕйӕ ӕмӕ хъӕрӕй оммен фӕкӕнынц се ппӕт дӕр. Иуылдӕр вӕййынц стад. Фыццаг куывды дӕр, дыккаг куывды дӕр. Емӕ афтӕмӕй ӕртыккаг куывд та вӕййы именно бӕрӕгбоны тыххӕй. Ӕмӕ ӕртӕ куывды куы акӕнынц, уӕд уый фӕстӕ иннӕ куывдтӕ дӕр ирон адӕммӕ кӕй уыдон вӕййынц. Афтӕ хъуамӕ уа, ӕмӕ афтӕ кӕнын хъӕуы иууылдӕр. Уастырджимӕ кувӕн къуыри у ирон адӕмӕн иугӕнӕн бӕрӕгбон. Фӕлӕ цӕмӕй мӕнӕ ӕргом фӕлтӕрдӕрӕй раст бӕрӕг кӕной, йӕ уый тыххӕй цавӕр куыст кӕны Стыр Ныхас, йӕ уый тыххӕй ма фӕнысан. Стыр Ныхас йе ргом тынг здахы кӕстӕр фӕлтӕрмӕ. Хатыр бакӕнут, фӕлӕ чи рахъомыл и узе ӕмӕ дӕсмӕ ссӕдзӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонимӕ тынг дзурӕн ныртӕккӕ. Фӕлӕ ме синаг фӕлтӕр чи сты, скъолаты чи ахуыр кӕны, хӕудонӕй райдыдтам ма хӕудонимӕ дӕр кусӕм. Мӕ уыцы ӕсуинаг сывӕллӕттӕ уроктӕм дӕр бацӕуӕм ӕмӕ сын хӕуцы ран фӕдзурӕм, куыд кӕнынц бӕрӕгбон, цӕй тыххӕй йӕ кӕнынц, цӕмӕн ӕй кӕнынц. Стӕй нӕм ис хорз кӕстӕртӕ. Кӕцытӕ бӕрӕгбоны саразынц спортивон ерыстӕ, фӕкафынц, зарынц, фӕндырӕй цӕгъдынӕй дӕр кӕрӕдзи ерыстӕ фӕкӕнынц, чи хуыздӕр ацӕгъда, зӕгъгӕ. Стӕй сын цыбыр лӕвӕрттӕ истытӕ ӕрцӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ сын балӕвар кӕнӕм, кӕмӕн грамотӕтӕ раттӕм йӕ хорз кад тыххӕй. Афтӕ цӕуы бӕрӕгбонмӕ та. Ацы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни кӕцыдӕр хӕдзӕртты. Ӕмӕ курӕг дӕн, Мӕнӕ ацы телеуынадӕй кӕд хӕусы уавӕр искӕмӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд нӕм цӕмӕй ӕрбадзурой стыр ныхасмӕ, ӕмӕ мах дӕр уемӕ хӕусы хъуыддӕгты мидӕг уӕ фарсмӕ балӕудзыстӕм ӕмӕ кӕстӕртӕн аргъ скӕндзыстӕм. Стыр бузныг, Алыксандр. Йӕ сӕйраг мидис фӕткӕвӕрд бамбӕрстам, куыд кӕнгӕ у, цавӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йӕ сӕйраг нысанмӕ, йӕ сӕйраг мидис бӕрӕгбонӕн, дӕ хорзӕхӕй. Бӕрӕгбонӕн йӕ сӕйраг мидис у адӕмы иудзинад. Ирыстоны ӕртӕккӕ хъӕуы баиу кӕнӕн. Иу стӕм, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, не гъдӕуттӕ мӕнӕ ӕгъдау чи у, уыдон бынтон афтӕ нӕ цӕуынц, хорз куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ацы бӕрӕгбонтӕ, иумиаг бӕрӕгбонтӕ, мах кӕнынц иууылдӕр иумӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕфсӕрм кӕнӕм, кӕрӕдзийӕ, кӕрӕдзийы хонӕм, хорз ныхӕстӕ фӕкӕнӕм, стӕй нӕ кӕстӕртӕн ӕмбарын кӕнӕм, уынаффӕ сын кӕнӕм, кӕстӕр хистӕрмӕ кӕсы. Ӕмӕ хистӕр цы уавӕры уа, кӕстӕр дӕр афтӕ фӕзмдзӕнис. Фӕлӕ зонын бирӕ хистӕрты, кӕцы кӕстӕртӕ не рбауадзынц сӕ размӕ бадын, мӕнӕ иумиаг хӕдзӕрттӕ кӕм-иу фӕзӕгъынц, кӕстӕртӕ сымах ам ницы хъуыддаг и, зӕгъгӕ. Уый та уымӕн вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ уыцы хистӕртӕ сӕхиуыл сӕ зӕрдӕ нӕ дарынц. Кӕстӕрӕн ӕгъдау ратдзысты, зӕгъгӕ, мӕ уый хорз нӕу. Бамбӕрстон. Хъуамӕ кӕстӕртӕ уой хистӕртӕ ӕмӕ сӕм кӕсой цы ӕгъдау сӕм и, уымӕ. Стыр бузныг, бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕнынмӕ нӕ йӕ хорзӕх уӕд, кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ абон, стӕ ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Уазӕгуаты нӕм абон уыд Дзӕуджыхъӕуы промышленнон хайады Стыр Ныхасы сӕрдар Дыгъуызты Алыксандр. Ныхас кодтам стыр бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕнынмӕ уый ӕгъдӕуттыл.